Keneh basané ni gangé no. Jalan itu deh. Wui, Gedut ya tuh. Dut. Punapi, Pak? Manggil tiang kan? Napi, Pak? Napi? Bapak di uning ada tiangé, Pak? Ni Komang, ponakan cainé. Ané kénan lo. Ngelah lé ponakan nadasé mana Komang, tapi onyang badeng kok. Dia di putih ngenan ya Komang nyén ya. Komang nyén ini ya. Komang Andi, Dut. Ané guné berangkat ke Amerika tahun 2019 tuh. Wih, Komang Andi nih. Wih, nice keren. Pidan ci sekalian selem, Mang. Jadi adi putih ci, Mang. Au, Dut, efek cuaca di Amerika dingin soalnya. Makanya putih-putih leman itu. Tapi ci nepuk leman Amerika selem. Oh, seken. Oh iya, halus-halus gini, yuk. Berjalan mulai, Mang. Sekeleng yang tawang kita sing jemput ci di Ubung, oh. Pi, kan ada siapa model apa dong, bendera apa kamu pang mewah kena, megah kena gitu, Mang. Sing perlu, Dut, raga ada rezeki soalnya, sing perlu menjemput, bengidang mulih. Pih, maksudnya cing ngojek mulih, Mang, ngojek? Sing, nah pada sing hujanan lah. Oh, berarti sekelas mobil-mobil lu, Mang? Oh, mobil apa jani adané tuh? Au, wih, keleng, sing nawang bisa sing ngebel lo. Ini ngelah motor kéné, Mang. Dini ke parkiran motornya. Jalannya usak itu, Mang. Jalan kau mulih, wih, yo mémé ini bahagia tuh biar nepuk cai, Mang, mulih, mulih ke Amerika. Wih, Mang, mulih, mulih, wih, mulih, mulih, mulih. Kawang, wih, mémé ini bahagia. Deh, Dut, deh, Dut. Ini gang apa nih, Dut? Gang jelema apa gang jaran nih? Kadang sampi sih. Ini memang kini uling 2019 Komang kalah itu memang kini jalani dini, Mang. Sing ada perbaikan. Sing ada perubahan, Dut. Padahal bu ada pergantian perbekel ya bukan tuh. Sing ada kini. Sing kini, Mang, iraga orang-orang dini tuh sing begitu perhatian, Mang. Tawangnya buat lemah miskin-miskin ini buat sing begitu tawang tuh lah. Ih, nah kawang ada ini kawang, Mang. Oh, Mang, wih, sejuk dia ada sampi, Mang. Wih, nyén ngelah sampi ini, Dut. Adi diganggangi kini ngejang sampi. Wah, jeroné, Mang. Pang ada dén kegiatan saya sanjani pang mana olahraga ya pasti terus cangkremengan, Mang. Oh. Ih, Dut. Iraga sing cocok pengoyong dini sana, Dut. I'm not used to environment here, Dut. Ini bahasa apa tuh, Mang? Bes belimang tiban kalain, Dut. Kadenya apa ngelungang jalan ini, Dut. Sing ada perubahan sama sekali nih, Dut. Padahal mekeli be meganti, Dut. Tahu sih dari itu, Mang, Mang. Nah, kang wang besuang-suang kini, Mang. Memang biaya modelnya gele ngelah sisan semen, sun plester tembok. Sumbangang mai tempel-tempel ini, Mang. Cara gambaran tuh. Pang melah nih jalan pang idangnya apa motor bajang panak-panak itu utama, Mang. Nah, kini caranya, Jut. Ini nomor toko bangunan ini dini. Wih, kalau ngujang, Mang, ini. Nah, cek, ini rian lu. Gang apa dan ini? Gang J. Gang J. Nah. Makasih ya, Mang, lah. Aman, Mang. Gua ngajak, aduh, ngajak nyamel. Wih, Kleng, bahagia.